Jonas, kaže, fata, sulji, i bogat, kaže, aj skočka da sam posluge, što? Ma kaj, da mi kupiš uloške, evo dobila sam. Ustade se, ode vraćance, nosi, šta to nosiš, kaj, uloške, a šta je ovo, kaj, ona sredstva za stakla, a šta će tu? Pa kaj, kad se ne bereš jebava, da makaj prozor opreš,